Honey, you are happy now. Happy? Isn't that a bit of a stretch? Muitos anos de vida, hoje é dia de festa. Então as nossas almas para a menina Camila, uma salva de palmas. Eu tenho 27 anos e é como se não existisse. Pelo menos não neste mundo. Olha, não digas disparados. Tu preocupas-me assim? Não é preocupante. É uma realidade. Are you sure this is what Camila needs? I will never ever be faced with another suicide attempt from my daughter. Do you understand that? The fish are alive and well. The levels and the graphics are the highest ever. It's as if this compound stimulates their small brain in a pleasant way, taking them to a world of, well, if we were talking about humans, to a world of dreams. I imagine things. It's not really imagining. It's more like dreaming. And where does my name come in? You appeared in my dreams. It's Tommy. Are you okay? I would also be happy to have seen you yesterday, or the day before that one. But that didn't happen, because you were busy working, or whatever, as usual. Pronto? Ciao, bella. O pai está em Lisboa? I'll never be sure that she's happy unless I'm there. Tenho plena consciência de que esta obrigação faz com que pelo caminho se percam outras vidas. Maybe you should go to the storage room and turn everything off, you know? Sim, e o que é importante é que o ragazzo não pare. Ivan, para de brincar. Eu não sei como é que isto aconteceu, nem sequer sei como é que nós vamos sair desta situação. Devias ligar ao teu patrão. Wouldn't it be wonderful if our bodies obeyed our will? Yeah, it would. The strength we would have. Yeah, we would. I don't want to send Camila to some place that I might not be able to take her back from.